Yo vivo bajo de un puente y solito le hago frente a la vida, destinado a ser huerfanito, ni siquiera un hermanito con quien yo pueda jugar. Kevin, de 7 años, sale todos los días junto a su papá Fabián Duarte a cantar a la calle, ya que busca recolectar dinero para grabar un disco musical. Con una pequeña bocina y un micrófono, el niño y su padre suben a los camiones a cantar o se instalan en el mercado municipal para entonar canciones clásicas de los principales cantautores mexicanos como Vicente Fernández. Es el sueño de él y pues le andamos picando piedra, andamos echándole ganas. Se siente muy bonita la aceptación de la gente, el yo verlo a él y el ver la gente cómo le da el cariño, le brinda el cariño, yo creo que como padre es algo muy bonito. Kevin cantará canciones inéditas compuestas por su padre, quien maneja una unidad de transporte urbano de la línea 8. La de su padre es la canción favorita de Kevin, después prefiere la de La Mochila Azul, éxito que cantara Pedrito Fernández. Soy Kevin, quiero grabar un disco, me gusta la música y quiero que me apoyen. ¿Qué canción te gusta más? La de mi papá. Sí. ¿Y qué otra te gusta de las que estuviste cantando ahorita? Mi salón está de fiesta. Sí, a ver, cántala. Hoy mi escuela está bonita, mi salón está de fiesta. Mi mamita y mi maestra hoy aplauden mi actitud. Pero ni cuenta se han dado que a la escuela he regresado, la de La Mochila Azul. Con imágenes de David Ballesteros, Alana Viña, Azteca Noticias.